y una hora más de la que se marca en pantalla. Me dirijo hacia el Valle Moro. Puente que nos encontramos en el camino, pero que no hay que cruzar. Sigue después. Bosque y más bosque. Falles. El camino sigue entre falles. Y este y el valle que baja hacia Escureo. Collada tras la fuente. Espinareu. Son 7 hórreos casi juntos, en perfecto estado de conservación. Aquí dejamos el coche. Como se puede ver, hay un buen aparcamiento. La pista que sale de la Pesanca, a poco más de 2 kilómetros de la Pesanca. Aquí a la izquierda nos apartamos de la pista principal.
y atravesaremos este puente. Río Infierno. Río Infierno. Después de cruzar el primer puente. De momento seguimos por una pista. El segundo puente que hay que cruzar. Camino de la Majada de Cureño. La buena fuente de la Majada de Cureño. Aquí encima tenemos el Vízcares. El Maoño. La subida al Maoño y es tan empinada como parece. Pero no tiene, aparte de eso, ninguna otra dificultad. La Majada de Cureño un poco más arriba. Está... Fuente en la collada tras la fuente. Este y el valle por donde hemos subido. El Pierzu primero y Peñasanta después, desde la collada tras la fuente. Subiendo al Maoño, aunque no hay ese, todavía queda mucho más arriba. El Vízcares. Majada de Cureño. Y atravesando el bosque llegamos a la Majada de Tras la Fuente, que es la que vemos ahora. Si tiráramos a la izquierda iríamos al Vízcares. Ya solo me quedan 200 metros de desnivel. Esta parte está más despejada de felechos. Ya queda más para abajo que para arriba. La Sierra del Cuera. Pontacetín. El Maoño. Estoy ya en los últimos metros.
la Sierra de Aves, los tornos de Pandemules. Ubiña, muy al fondo. Foz de los Moñacos. El Vízcres desde la Foz de los Moñacos. Al fondo los tornos de Pandemules desde la parte más alta de la Foz de los Moñacos. Al fondo. El Cuetón. Y a su izquierda los tornos de Pandemules. Vista desde la Collada Vaqueriza. Al fondo vemos Peñasanta de Castilla. Aquí vemos los tornos de Pandemules. Ahí abajo queda la Foz de Moñacos, un poco más abajo, y a media ladera por el bosque va subiendo la ruta a los tornos. Este y el Cuetón.